Нұрсұлтаннан алғыла. Нұрсұлтан жасақшық тоғы. Жаңы модель туғандарын әке. Жаңы модель. Жап-жаңы, сіп-свежий. Жаңы норка. Норка пұлда полностью. Тұқанына сөзі оқ өкен. Тұқанын тапса. Вашым идеальный тұқан. Пока бір серия келіптер жетішкен алып қалаттар. Эксклюзив. Пока что пробаға бір серия келді. Туғандар, алып қалыңыздар. Мынаке. Таза норка, классика. Бұл тұқан плашовыны. Екі замок. Размерлері қайсы размерлері? Размерлері қандай келді бұл қалатын? 36-42. Ремен бар. Ремені бар бұл. Ремені бар келді. Двойной замок. Двойной замок. Мәкер, туғандар. Бұл пальтоларды көріп алып, бұл скриншот болып біз жаққа жіберіп, заказ қылсаңыздар болды. Доставка бар. Барлық жаққа доставка бар. Мұнарадан алып кеткен. Мұнарадан алып кеткен.